Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer ganqdawq-anr tafler-awr nae, aqjeq-anr kawv tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu nga laer aernar, bala-eu siq lafkhoer-awr de, yawqkhof navluf bala tser siq-anr nae laftav paw nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu, Miqyaer-anr damq khof-eu arnan yawbui janr-eu ma. Iqnan aqdui Aqkaqzaq-eu lafkhoer teubaqda nae, yawqghaq navluf yawqmur navluf Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu arnan aryamq tsaqlar ngae, aqyawf gar aqyawf ngar yamawr ngae tiqjawr, tiqgar nav dov-eu dov khawf jav mae. Aqjeq mirnae aernar, khanqlanr nuima anr nga, aqjeq damq paq nga, aqjox ya damq paq nga laer maqghov shaw nya-euq mirnae, noeqshaq-awr khanqlanr-eu baqda mirnae, pyurshuir myawqganq khawf zmq maqngeur nar, yawqha maqjav-eu, yawqha maqpov mawrnya-eu gar keuvni-euq kardar-awr nae bafdar-awr nae bimr-euq Kalizaq armur yawmyaq jawr nga laer ngar teulof hawmawr maqir deuq. Teubaqda nae iqnan-aq, aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu yawbui janr maqngeur nar, aqdui Aqkaqzaq-eu dawq ngaeq nar, hawshuif tser shuif dzaq-eu laer, arnan aryamq teu-anr maqya noeqshaq maqya khanqlanr ni, Miqyaer-euq lafkhoer aqyawf khof aqyawf Miqyaer nae biflaf-eu gar guiqlanq huiqma laer aerkhof nyani gharduq maeqnaeq mawfnya. Teumirnae iqnan, nawr Miqyaer-anr damq khof ma laer ngeur nar, nawr Miqyaer-anr bifkhof ma laer ngeur nar, nawq-euq nuima, nawq-euq daefzir, nawq-euq mrjeq mrkawv keuvlar ngae, laqkhaq caertavni damq khof nya uqtaf, nawr Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq-anr noeqmawr ni, maqya khanqlanr ni gharduq garkawv noeqmawr, noeqmawr lafkhoer maeqnaeq mawf mir-a. Teumirnae nawr Kalizaq damq laer aer-eu jeq teu, aqgeu jeq yadamq nga laer aer-eu nar, iqnan garkawv kawv ma-anr nae, nawr Kalizaq tiq ghaq damq ma aer nar, aqgeu jeq damq nga, aqgeu jeq yadamq nga laer aer nar, naqbar tiv nawr aqjeq yadamq la aer nar, yawqha nae mr za-euq jeq maqngeur nar, yawqha nae jav-eu jeq Miqyaer-anr yadamq naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr maqjav-eu gar, Miqyaer nawq-anr maqmr mawr-eu gar, Miqyaer nawq-anr maqya kar-eu gar, povlaf ir-awr nae aqyawf-anr bifkhof lar damq khof lar laer maqaer-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq dzer lafkhoer taq-euq, yawqha nae mr za-eu jeq maqngeur nar, nawr jav-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr damq khof lar-awr aer mae. Nawr aqgeu jeq jav-eu maqkaq, nawr yawcuiv jav maqaer, yawmuiq jav maqaer, yawmyaq jav maqaer, khoerngae khof, khoerngae nan, khoerngae yamq-anr Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-eu gar noeqmawr-awr nae, nawq nae jav-eu jeq, nawr maqjav gar nawq nae mr za-euq pyur yur-awr nae yawqjeq yawqzeur laf ir laer mae-a. Khoerngae yamq-anr nawr maqya kadzaq maqya kardawr khawf, aerkhawf Miqyaer nawq-anr guiqlanq biflaf-euq pyurshuir myawqganq jav nar, pyurshuir myawqganq yur-awr nae yadamq lar mae. Aerkhawf nawr khoerngae yamq pyurshuir maqjav nar khawf, nawq nae nawr yamr ngeur nar, nawq nae ka-eu khoerjeq keuvle-eu gar nawr Miqyaer-anr yadamq khof lar mae. Teumirnae yawqha nae mr za-eu jeq jav-eu jeq Miqyaer-anr yadamq khof naeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Damq mawf-eu nuima anr-awr damq nar, Miqyaer hageuf taef-a. Maqjav khawf damq laf laer Miqyaer maqaer-a. Heugar deuq-anr aertaq-euq mae-awr de, yawnyir nymr aer deuq-anr nawr damq mawf-eu nuima anr-eu lafkhoer damq nar, Miqyaer nawq-anr aqgeu jeq yurlaf-aer nar, nawr jav-eu jeq, nawr maqjav gar khoerjeq laf ir, heujeq laf ir laer aer-eu maqtsaq. Maqngeur nar nawq-euq pu lafkhoer nawq-euq saqlaq saqma maqngeur nar nawq-anr hawpir-eu aqyuif aqtsu garma kan deuq nawq-anr, nawr maqjav gar khoerjeq laf ir-awq, heugar heujeq laf ir-awq laer aernar khawf, khoer khawf maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr damq mawf-eu nuima maqanr lafkhoer nae, par laf ir-awr nae, par pov laf ir-awr nae, par damq lar-awr khawf, Miqyaer nuikhanr maqsaer-ir deuq. Teumirnae nawr Miqyaer nuikhanr shir-awr, nawr maqya noeqshaq maqya khanqlanr ni, nawr aqjeq yadamq nga aernar, nawq nae jav-eu jeq, nawq nae mr za-euq jeq yadamq mae. Tiqghaq nar, gar maqmr dzaq maqkhawf dawr-eu nga. Daema yar maqaer, kadzaq kardawr jeq heu maqmr nga. Aerkhawf, bala arsiq poeqbaw-awr aqcawq-euq gaqdzaq geuf-awr nae mr-eu nga. Teumirnae heudeuq dzaqlav ghovcaer maqlaq ir nya nga. Teumirnae nawr aqjeq javle aernar, nawr khoer-aq pyur jav nga. Pyur jav-eu nga. Mirnae nawr pyur yur-awr nae ya lar mae. Aerkhawf tiqghaq nar, bala arsiq poeq maqbaw nga. Aqyawf nan yawqpov dzaq-awr aqyawf nan yamr-awr nae kadzaq kardawr nae dzaq baqda mirnae, teumirnae khoerngae yamq-anr nawr aqgeu jeq keuvle laer, nawr caer keuvle nar khawf caer damq, ardu keuvle nar khawf ardu nae anq-eu pyur, maqngeur nar nawr mardae, maqngeur nar siqhoq, maqngeur nar nawr aqgeu jeq jav-eu maqkaq, nawq nae mr za-eu jeq Miqyaer-anr yadamq khof lar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 26, yawnyir 2 hawr-eu yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf yawqghaq navluf keuv baebae le-euq dzaqlav ghovcaer arsiq arluv yawqjeq navluf khavpuq-anr dawv-anr-awr, uqduq tanq-eu jawrduq-anr ya haer ghae mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu dzaqlav ghovcaer hawr-eu arsiq arluv deuq lafkhoer keuv baebae le-eu deuq, aqyawf jawrgar ngar yurlaf-euq maqaer, nawr ya aer mae laer. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer maeqshi khavpuq ciqtaq-awr, uqduq yatanq mae. Hawsher aqnyir deuq gardeuq aertaq-euq, nawqnae mrza-eu keuv baebae le-eu dzaqlaf ghovcaer laer aer nga. Nawqnae maqmr-aer nawqnae maqza-eu gar povlaf ir-awr nae Miqyaer-anr bikhof laf laer maqaer nga. Teumirnae heugar deuq aertaq-euq, nawqnae mrza-euq dzaqlaf ghovcaer, nawqnae mrza-euq arsiq arluv deuq yur-awr nae-euq Miqyaer jawrgar ya khaerlaf mae laer-euq. Aqjox khaerlaf-euq, nawr khavpuq-anr dawv-anr lar nae maqaer, nawr aqgeujeq dawv-anr-euq dzaqlaf ghovcaer arsiq arluv deuq, uqduq tanqnymr-anr yurlaf-awr nae, heu-aq ngaq nae mrza-euq nawq-anr damq pawnaeq lar ma Miqyaer-or laer nawr heulof yaer aer lar mae. Nawr uqduq tanqnymr-anr ya anaeq lar taq-euq mae. Haeq heu-aq marjawv ni nawq-euq gharduq ngaq gharduq Miqyaer nae aertaq-eu jeq, nawr jav-eu jeq, nawr mrza taq-eu jeq, yawqjeq yawf-anr maqngeur. Nawr khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq maqngeur. Aerkhawf nawr laqkhaq caertavni nuima keuv-awr damqnaeq lar-eu jeq, khoerngae yamq khoerngae khof Miqyaer nae nawq-anr biflaf-eu jeq. Teumirnae yawnymr nymr laer ya aer nar, iqnan aqduimaf jav-eu laer aer jeq khoer, maqngeur nar nawqnae mrza-euq khoer aqgeujeq aer nga nar, naqba tiq-aq pyur-anr aerkeuv ma. Teumirnae zaq yawnyir tiq ghaq-anr nae-euq huiqdzaeq-eu tiq ghaq-anr keuvni-euq pyur laer maqanr-eu tiq ghaq maqjawr nga. Arlawq deuq-ir deuq, aqjeq mirnae nar, nawq-euq zaq-anr khawf nawr pyur bifnaeq. Arlawq, nawq nae mrza-euq pyur khawf nawr jav. Heu pyur laer khaq zaq yawnyir tiq ghaq-anr nae tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq-anr keuvni-euq pyur maqjav maqngeur nga. Teumirnae nawr jav-eu jeq Miqyaer-anr damqnaeq lar-awq. Heu-aq Miqyaer-euq maeqshi pyur taq, iqbax maqngeur, yawjawf maqngeur. Aqjeq mirnae nar, nawr smr khoeq khoeq-ir maqngeur. Nawr nawq-euq ghaq zmq-awr, nawq-euq tsawrganr zmq-awr, nawq-euq kawqpyur dov-awr nae nawq-anr geurni nawr mrza-euq mirnae, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19-anr nae 21 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf yawqha-euq gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov-euq taq. Mirtsaq khoertav pov-euq taq nar, smrkawv kawvler nya, boeq dzaqler nya-awr, smrkhoeq khawf khoeq nya mae. Aerkhawf, mq khoertav nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov-eu taq-awq. Khoergar, smrkawv maqkawv ler nya, boeq maqdzaq ler nya uqtaf, smrkhoeq khawf maqkhoeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov-euq taq-euq tsanr-anr nawmaf-euq nuima jav taef-a. Heu-aq Miqyaer nae nawq ngaq-anr dawrcoeni aertaq-eu jeq, nawmaf-euq gharduq pyurshuir myawqganq mirtsaq khoertav maqngeur, aerkhawf mq khoertav pov taq-awq laer, heu-aq Miqyaer gharduq gar mr tiqjeq pyeuf-awr, heu-aq nawr heuzir lafkhoer nawq nae mrza-eu lafsawq za uqtaf, aqkar kharzir khawf mq khoertav Miqyaer guiqlanq pov taq-euq garma pyeuf nga laer mawrlar mae-ir deuq. Teumirnae nawr mirtsaq khoertav daef ngae nae Miqyaer-anr damqkhof nya-eu jeq-aq, pyur laer aer-eu hmq tiqghaq maqanr maqjawr-a. Nawr armyav damqkhof-eu nar nawq-euq nuima-anr nae nawq nae noeqtsaev-awr Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq khoerngae yamq khoerngae khof biflaf gar geurni nawr yamr dovlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq deuq tiqjeq nawr aqjeq damqkhof nya nga aernar, nawq nae mrza-euq khoer, nawq nae mrjav-euq khoer aqjeq jav nga aernar, dzaqlaf ghovcaer arsiq arluv maqngeur nar nawq nae cutaq-eu jeqzaq maqaer, nawr yur-awr nae Miqyaer-anr damqkhof naeqlar nya-eu mae. Uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 30 heulof-aer aertaq-euq mae. Dzaqlaf ghovcaer maqaer, arsiq arluv maqaer, mirtsaq-anr kharmr za-eu jeq dawqtawvluf tserbymr tiqbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Hawsher aqnyir deuq-or, dzaqlaf ghovcaer laer anr nga gardeuq-anr arsiq arluv laer aer nga hawr-eu, nawq nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer nae teugar deuq-anr Miqyaer-euq dawq lafkhoer byan jir mir-a. Nawr aqjeq mrza taq-euq le? Nawq nae ka-eu aqjeq jav le? Ngar maeq maqsiq nya, nawr aqyawf khof aqyawf aqjeq ka laer tiqghaq nar, kavfae ka-awr nae za-euq jav nga-awr de. Tiqghaq nar ardu ka-awr nae, tiqghaq nar caer ka-awr nae, tiqghaq nar lawrbawq ka-awr nae, tiqghaq nar arsiq arluv yawqjeq yawq-awr de ka-awr nae, Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq jav nga. Teumirnae Miqyaer taq-euq nga, nawr mrjav-awr mrjav-eu jeq, nawr mrjav-awr nae mrza-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr bikhof lar-awq. Damqkhof lar khoer aqjeq aqjeq laer, dzaqlaf ghovcaer, dzaqlaf ghovcaer, arsiq arluv hawr-eu aqjeq, mirtsaq-anr nae khardov lar-euq mrza-eu jeq arlawr iqnan nawq nae jeqzaq cu maqaer, nawr tiqghaq nar cifmyaef cu nga, tiqghaq nar yawr cu nga, tiqghaq nar mawrner cu nga. Aerkhawf armawr mawrlan-aer maqdamq nya lar maqngeur nar, aqzaf cu taq-euq khoer tiq mawr mawrlan maqdamq nya lawr-awr khawf, mawrdaef maqdamq lawr khawf, nawr anq-awr nae khar za lar-eu pyur dawqtawvluf Miqyaer uqduq tanqnymr-anr damq naeq lar nya mae. Heu-aq nawq nae ngaq nae Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq dawqtawvluf-anr aqyawf khof aqyawf maqya noeqshaq maqya khanqlanr ni damqkhof nyani gharduq maeq-eu jeq pyeuf ma-ir deuq. Teumirnae haeq garkawv heukawv-anr nae arsaq saqnaeq mawfnya. Nawr-aq aqyawf khof aqyawf-anr maqya noeqshaq maqya khanqlanr ni aqjeq yadamq nga laer aernar, nawq-anr jav-eu jeq maqngeur nar, nawq nae mrza-euq aqyawf khof aqyawf jeq. Aqjeq mirnae nar, heu-aq Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer geufmawf-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer arsaq saqdawq heulof ngaeqnaeq ma. Nawr heulof-aer yagaq ngae tiqjawr, aqyawf khof aqyawf maqya noeqshaq maqya khanqlanr ni damq khof naeq nya mae. Heu-aq marjawv ni Miqyaer-euq dawq lafkhoer aertaq lof-aer, nawmaf-anr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, kharnar haq-eu yawqghaq navluf-anr, Miqyaer lafkhoer aqyawf khof aqyawf damq naeq nya ni gharduq, Miqyaer dawq-anr nae heumyav lafkhoer ghaq bif-awr maeqnaeq-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.